بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Ӏумдатул Ахькам чуьра хьадис хьаоьцур ду вай. Вай ма-аллара, вай цӀано юьйцуш дара, вай цӀано дӀаерзар ю, хӀинца вай тӀера хи даккхар дуьйцуш дара. Тахана а хьадис ду вай Ӏайшатигара, رضي الله عنها: كنت أغسل الجنابة من ثوب رسول الله صلى الله عليه وسلم فيخرج إلى الصلاة وإن البقع الماء في ثوبه. وفي رواية المسلم: لقد كنت أفركه من ثوب رسول الله صلى الله عليه وسلم فركا فيصلي فيه. И да Делан Элчангара Ӏайшата деана хьадис ду яра, и ша Делан Элчанна оцу коча тӀе йоьжна йолу, коча тӀе доьжна долу мани яри, и мани Делан Элчан коча тӀе кхетар бан наггахь. Коча тӀе кхетар бан. Цуьнан духар тӀе. И ша иза цӀанйора бах, ша иза цӀанйора бах хи цани. Ша иза цӀанйора хи цани. Хи цани дӀайоккхура ша иза бах. Цунна коча тӀе кхаьчча, и мани юй, цо марзо эцна ваьллачул тӀаьхьа, цунна коча тӀе иза тӀе кхаьчча. فيخرج إلى الصلاة وإن بقع الماء في ثوبه. И оцу совбан цани иза хийца а ца хуьйцуш ара а волий, и ша тӀадина меттиг тӀеда а йолуша ара а волий, ламаз дора цо бах оцу коча цани. Ӏайшато. И кхузахь вайн билгал долу кхечу риваят Муслимехь деана: لقد كنت أفركه من ثوب رسول الله فركا فيصلي فيه. И ша иза якъ ма еллехьа, и мани юй, иза якъяллалца тӀеда хуьлу, иза якъялчу тӀехь якъало иза, тӀулг санна чӀагӀло иза. И якъялчул тӀехь ша мӀараш цани, тӀера иштта хьокхе Ӏа йоккхура ша бах цо иза. Хьокхе вахьа а йоккхий, иза йила а ца юьлуша, ара а волий ламаз дора бах Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام. Иза а окху хьадисан тӀе а тевжина, Ӏеламнаха билгал деккхана, и мани нажас яц аьлла. И нажас хиллехь Делан Элчано юьлур яра иза, и хьатт санний, я мази санний, иза мази юй, мази санний, иза нажас хиллехьа Делан Элчано юьлур яра иза. Юьлур яра, цӀанйина дӀа а йоккхур яра. И кхузахьа хьалхарчу хьадискахь, иза свежий йолчу хенахь, иза тӀеда йолчу хенахь хи кхерзан цо цунна, хи кхерзан дӀаеккхана цо иза, амма якъялчул тӀаьхьа мӀара цани, мӀара цани тоьхна дӀаеккхана цо иза. И цундела иза а вай окху хьадискахь билгал дола, и мани боьрша сагина а марзо эцна ваьллачул тӀаьхьа ара йолуш йолу жидкость ю иза, и хи олу цунах, Ӏарбоша хи олу цунах. И хи, и боьрша сагина чуьра ара долуш долу хи, иза нажас дац аьлла Ӏеламнаха дийцина, ткъа нажас хуьлийла а дац иза олу Ӏеламнаха. И адам ша цӀена ду, ша адам цӀена ду, адамма, и адам хьадола материал ю иза, и адам хьадола, цунна бух бу-кх иза. И цунна буха а нажас хуьлийла а дац олу цара. Цунна бух бу иза, цунна основа ю иза, и тӀаккха ша адамма а нажас дац, и цунах доккха дакъа а ду иза, цунна основа ю-кх иза. И цунна основа а нажаса хуьлийла а дац аьлла. Амма Абу Хьанифа, Малики мазхабехьа а иза нажас лоруш ю, мани нажас лоруш ю, ша как материал нажас лоруш ю. И цара иштта йоккха хьадисан тӀе тевжина бу уьш, и Делан Элчанна Ӏайшатигара деана долу хьадис дарах, ша юьлура иза аьлла. И юьлуша цара, цо юьлуш хилла иза нажас йолу дина аьлла цара. Амма вукху хьадискахь вайн билгал до иза нажас йоций, хӀунда аьлча цо мӀара цани дӀа а йоккхий, цуьнан царна тоам беш хилла Ӏайшато, رضي الله عنها. Иштта а вайна а билгал долу и мани нажас ца хилар. И мани нажас ца хилар массарна хаа дезаш ду иза, хаа дезаш ду иза, хаа ца хиъча, йиш йоцуша гӀуллакх ду иза, массара а Ӏотталуш гӀуллакх ду иза. И цундела хӀоранна а шена хуур ду, хӀоранна а шена хуур ду, и цунна хӀун дан деза. Иза тӀекхета, иза шен бедар тӀекхета, мат тӀекхета, мотт тӀекхета. Иза цундела Делан Элчано билгал деккхана иза нажас йоций. والله أعلم.